Hai guys. Tapi kalau ayah Mainan apa itu guys? mainan dodol-dodol. Heeh. Masuk-masuk. Ada apa? Banyak kan. Oh, ada maksang. Ada megang apa? Ada megang apa? Itu tangannya megang apa? Bosok. Oh, bakso. Tapi taruh dulu kayak kakak. Sok, baksonya taruh dulu, sok. Teman-teman adanya kak, ini ada mah ada tas kayak kakak tuh kayak tas. Siapa yang mau di unboxing? Sok, di unboxing. Ada dulu. Apa aja? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirobbilalamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Apa sih? Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Ini bajunya teman-teman. Oh, suka nggak? Suka. Bilang apa dong? Kalau udah dibuka, Tuh. Wow. Bilang. pasang dulu aja pasang ada. Wow. Wow, dipasang dulu deh. Tuh. Wow. Dipasang dulu itu. Enggak ada. Yang di atasnya mana nih? Mana tiang? Guys. Guys. Sabar guys, sabar guys. Wow, Wow, pelan-pelan. buka. Cuci piring. Wow. Rusuh. Tuh. Udah buat cuci-cucinya, Dek. Main. Nih, ntar dulu. Ini nih. Ini gimana nih tiangnya nih? Mana nih? Nggak ada tiangnya nih. Bawahnya sini kakak. Gimana ini? Ada suka nggak? Kakak. Apa itu mainan apa? Tuh ada Hello Kitty-nya tuh. Kakak itu mainan apa? Ini mainan dodol-dodolan. Bisa tikar. Kakak yang punya dokternya belum di unboxing. Jangan, stikernya jangan. Buat nempel-nempel di situ di mainannya. Ini buat di sini, Kak. Stiker yang ini, Kak. Gimana ini? Betul. Ada gimana sama apa? Sekarang apa? Oh, golfing. Unboxing. Susah sih. Apa itu kak? Mainan dodol-dodolan. Itu ada yang buat tembaknya kak, ada yang buat cheat gitunya kak. Iya, kayak di kantor bunda tuh ya. Sama ya. Iya. Harusnya gimana buka laginya? Nanti sama ayah. Ayo ya buka. Ini dibuka. Bentar. Ntar gantian sama adek. Bisa banget nih. Nih, digantungin sini, Dek. Sendoknya, Dek. Apa? Kapitan itu tuh. Iya, ini tutupnya nih. Tuh. Itu. Tuh. Ya kan? Ini kan? Tuh. Wow. Baju kamu kan mana? Pakai baju. Wow. Baju dokter ada kak. Kamu mau dipakai baju dokter? Boleh nggak? Ya. Yeay! Baju dokter, yeay! Celemek ini loh. Gak ada bonekanya. Nggak ada itu mah. Bonekanya di Sudirman aja ngambil. Nih. Nih topinya nih. Itu mah bajunya. Apa kana? Film apa kana?
Itu mah pitung tuh. Ya itu master chef. Tuh nggak muat tuh talinya, ge. Oh muat ya? Itu kan kayak di foto gambarnya kan begitu kan? Ya kan? Ya, ayam mau nggak disimpul jadi tali mati main nanti bukanya susah sini kak. Udah gampang itu mah. Disimpul dulu, ini Dibenerin dulu talinya, dibenerin. talinya nanti nggak bisa dibuka, ujung-ujungnya dipotong. Ini getreng. Mainan apa itu? Itu yang Ayo pegang tuh. Kopinya kenceng aja deh. Kopinya masih kurang. Ada main apa, Dek? Nih, tuh. Dimakan atau baksonya itu. Udah habis banyak aja habis. Berapa sih? 6 ya dek? Nah, itu ada baterainya kah? Bisa nyala tuh. Ini yang baterai. Sini kak nanti sini di itu kak dikecilin kak ininya. Sini ini ya dikecilin dulu nanti. Ini kan gambarnya mah adanya ada baterai. Ada lampunya itu. Segini kak coba kak segini mana kak? Mana tombolnya? Segitu aja. Ini ya. Ada sedikit ya. Mau minum ya dek? Mau minum ya dek? Buat apa? Udah guys? Udah? Jangan gimana Kak? Jangan lupa. Nah, entarnya nih buat gigi nih. Kakak, jangan lupa. Kayak lihat sini lah ngomongnya. Lihat sini. Bye. Yang bener, yang bener. Bye. Yang bener jangan lupa. Bye bye. Jangan lupa. Subscribe. Bye. Udah ya. Dadah. Dadah. Kiss bye dong. Udah guys, unboxingnya guys.